Moi roztomili, posłuchajcie coś i o kneflu, o kobyłce, a o koniczku. Co to wobec było? Jak się wam to moi wyrządzani podoba, to mi dajcie suba. Niech ta cieszyńsko rzecz idzie do świata i niech to posłuchają moi ludzie kańsi na drugim końcu tego świata. Niż się zaczło szyć do galot, a do jakli rajfe szlusy, to przy oblyczkach były knefle, kobyłki, a koniczki. Ale przeca aj jak już ty moderni zumki były w luntach, to furt knefel też musiał być. Bo baj chłopi jak oblykali galaty, to se ich nie poradzą sami rajfe szlusem zawrzyć. Knefle były przy mantlu, co go starsi oblykali w zimie, jak szli do kościoła. Były wielkucne, czorne, a kulate. Człowiek się poradził w nich przeglądnąć, jako we zrzadle. Stareczka też mieli knefle, przyjakli, ale mniejsze. Ale było ich więcej, co kąszczek, jeden, a wedle niego dziurka. Knefle były, a są wszędzie na oblyczkach, a bez nich się nie lza było oblyc. Wiecie, jak knefel spod na dłaszkę, to dycki były kurowody, bo abo się utargał z tego, że nici były anielsko przyszyte, abo z tego, że gazda lebo gaździno stłuśli. Bo ten mały piernicki knefel, gor przy galotach, był lepszy jako woga. Jak wlazuje do dziurki lachko, to pół biedy, ale jak go tam trzeba fest ciść, to już znaczy, że trzeba kapkę ze siebie wściepać, gor po zimie. Choć wiecie, kiejsi hańdowni, jak baba miała jakle ciasną, a chłop nie poradził knefla zapnąć przy galotach, to znaczyło, że się im darzy, a że jej familia nimo biedy. Ale okrom knefli w oblyczkach były jeszcze kobyłki, a koniczki. To było takowne ocelowe zapinani, co wlazowało jedno do drugiego. Dziś to jeszcze je przy lajbikach, a kiesi to szwoczki szyły godnie ku spodkom, a i chłopom ku galotom. Lepszy się to zapinało jako knefle, bo stykło jedno wrazić do drugiego afertik. Ale knefle nie były iny przy oblyczkach, ale są furt kole nas, a i w tej najnowszej technologii. Jak się wieziecie windą z wyrchu dołu, a spadki, to musicie przyciść na jakiś knefel. Na telefonie też są knefle, co ich musicie palcem wciść, co by zadzwonić, a teraz są takie chytre telefony, że bez mala nie mają knefli. Psin co prawda, te knefle są. Furt, bo choć ich nie czuć, to jednak trzeba palcem na szkło klepnąć, co by się coś ich zaświeciło. Kneflami my się bawulkali jako dziecka, ale tymi od galot, lebo od mantla. Bo przeca wspomnijcie se wiele razy, jak się kulało knefle po dłaszce, a jeździło się nimi po dalinach. Najlepsze były ty ze starzikowego mantla, bo były wielkucne. Ale a i ty maluczki, taki z cychy, poradziły dzieckom dać kupę radości. Bo one się nimi bawulkały. Tego dziś o dziecka nie poradzą. Ani temu nie uwierzą, że się poradziły dziecka kiedyś bawić kneflami. Moja starociotka mi prawili, że jak ktoś ignądzie knefel, ba i na ceście, to go trzeba chynąć za siebie. Bo jak się wrazi taki knefel do kapsy, to może przynieść kurowody, a nie szczęści. A przeca jeszcze do dzisiaj takowy zwyk, że jak ktoś widzi kuminiorza, to się chyto za knefel, bo mu to na ozaj przyniesie szczęści, a grejcary. Wiecie, jak się tak podziwocie na hańdowne oblyczki, to se przymniecie, że więcej knefli na luntach mieli chłopi, a kobyłki, koniczki były barży na babskich luntach. A chłopi jak przyszli na prani z muzyki, lebo z wiesielo, to lygali do legiera w oblyczkach, a baby się poradziły lekko poseblykać. Gorszy jak gaździno, coś ich chciała po gazdowi, a on był ożrały. No to miała godnie knefli, co by go poseblykać po odpinaniu. Ale jak chciał coś po babie, gory jak miał obiecane, to stykło porę kobyłek a koniczków poodpinać, a już to było. Wiecie, ty knefle, kobyłki, a koniczki, iny przez dzień dzierżały oblyczki przy ciele, ale w nocy raczej se spoczywały na lątach, w odmaryi albo kańcik na rechli.